Leviticus bung 24. Khawnvakte kepdan. Toupan Mosi houpih a, Israel suante olive thau chimtak det dinga suk khawnvak kuansak gigena dinga na kianga hon tawi dingin thu pia in. Kihouna puan inn a thu theihpihna puanzak polam ah nitaklam apan zinglam tan a dingin Toupa ma ah Aron in koih hoih hen. Hiai na suan zel uh tan a tangtawn dan thuseh ding ahi. Toupa ma ah khawnvak koihna siangthou tak tungah khawnvakte koih hoih zel hen. Pathian kianga lat tanghou tangbuang nel chi la inla, tanghou 12 in bawl in, tanghou khat in ephah mun 10 a khen mun nih zat ding ahi. Toupa ma ah dohkan siangthou tungah vual nih in vual khat a guk tuaktuak in na chiang ding ahi. Tanghou tunga a vual nih ah begaw chimtak na koih dia, theihgigena tanghou adia mei thillat a hong hih theihna dingin Sabbath tengin Toupa ma ah a koih hoih zel ding ahi. Hiai tangtawn thukhun Israel suante ading ahi. Hiai Aron leh a tapate a tuam ahi dia, mun siangthou ah a ne ding uh. Tangtawn dan thuseh dinga Toupa adia mei a thillatte laka amah adia thil siangthou ahi chiin, gawtna dik leh hoih etsakna. Israel numei tapa a pa Aigupta mi khat Israel suante laka a va hoh a, huai Israel numei tapa leh Israel mi khat giah mun ah a kisual uhi. Israel numei tapa in Pathian min gensia in a hamsiat khum a, huchiin Mosi kiangah a hon pi uhi. A nu min Shelomit ahi a, Dan chi Dibri tanu ahi. Toupa kam apan thupawt ngakin suangkul ah a khum uhi. Toupan Mosi a houpih a, hamsia loupa giah phual polam ah pi khia unla, a theihpihte tengtengin a lu ah a khut uh nga uhenla, mipi omkhawm tengtengin suangin deng uhen. Israel suante houpih inla, a kiang uah kuapeuh in Pathian hamsiat loh peuhmah in a khelhmoh a po ding, Toupa min gense peuhmah a hihlup ngeingei ding ahi. Mipi omkhawm tengtengin suangin a deng ngeingei ding uh ahi. Toupa min a gensiat leh gamdang mi leng, hiai gam a mi him leng hihlup ding ahi. Sikhop a mi tunga khut kha peuhmah hihlup ngeingei ding ahi. Sikhop a ganta tunga khut kha peuhmah in a dit ding ahi. Gan sikin ganta mah ahi ding hi. Min a invengte a melsiatsak leh a hih bang geih a tunga hih ding ahi. Guh kitan sikin guh kitan, mit sikin mit, ha sikin ha, mi a hih melsiat bangin a tungah leng hih ahi ding. Ganta that peuhmah in a dit ding ahi. Mi that peuhmah hihlup ding ahi. Gamdang mite ading leh hiai gam mite adingin dan kibang khat na nei ding uh ahi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi, na chi ding, chiin. Huchiin Mosi in Israel suante a houpih a, hamsia loupa giah phual polam ah a pi khia ua, suangin a deng uh. Israel suanten Toupan Mosi thu a piak bangin a hihta uhi.